Derin. Bebeğin çok güzelmiş Derin. Ne yapıyorsun sen bebeğe? Oynaşıyor musunuz siz bebekle? Oo, bebek öksürdü, hasta olmuş. Bebek hasta olmuş değil mi annem? Hadi bir gezmeye çıkar bakalım bebeği. Ah. Oo, çok hasta olmuş. Bence onu da bir doktora götür. Oh, otur bebek otur. Derin seni iyileştirecek. Derin çok mu güzel bebeğin? İyileştirecek misin bebeği? Nereye götürüyorsun bebeği? Oo. Hadi bay bay bakalım. Sen bebeği hastaneye yetiştir. Görüşürüz.